de çekeceğim şimdi size. One sevmiyorlar. Merhaba. Po stanje, kako ste? Kako ide, šefe? Pa bolje nego stanje u državi. Biće bolje. Toplije nešto. Toplo nešto. Malo ovoga. Saso, Kaže i uzmi kad tamo dedi, ima neću ti ali nije dedi, nije, ovo je moj. nema veze. Evo ovo, džoba. Nema, to ti je sve dole ispod ona aluminijska fura, sam ti sve. Čizme potpuno bijele. Und hat für ihn ein Grillzangenset gekauft. Okay.